Pangisubliam. Itoy. Ay. Makaningin. May katoy, aningin, tanay. Agpasalamat kami, amo ti pamilya Setnan, iti merienda nga intedda kadakami. Nagimas, Apo. Uy, Apo, uray la simmarguilas ti puseg na Anti nga Suleng. Ay, awan ti ebidensya, nakalembang ti pusegko. Salamat, Apo, ti pamilya nga Nasetngan, Apo, ta nakatipidak iti 80 pesos. 80 pesos ti natipidmo. Wen. Apay ta 80 pesos? 50 pesos maysa sukat nga sidaeng. Oh. 10 di innapoy, di 60. 60. Di soft drinks ko ngay. 15. 15, sadiay Mickey, lima. Oh. Apay ta lima ngay? Naku, kagudua la kinnangko. Ay, sabagay. Naimbag ken nagasat nga rabii tayo manen, Apo, nga awan labas na, nagimas pay la Kaguray ka, kakaanan diay organista tayo, ta naimas ti Mickey da. Apay ania data? Naligsay diay ukelko. Kunak ket, kunana diay baket. Isu, apay, ante, naglawa ti rupa ni Ingin, apay nga ti ukelna ti kitkitaem? Datoy met karurupa ukel. Apan mo ukel ti kitkitaemna, no? Ayan. Ayan, oo. Oh, sa Tata Ingin. Apay ya? Nakaad-adal ka met. Na, Suleng. Apay nagalas met data kuan, data saludsodmon, makapainsulto. Apay ya? Saludsodem no nakaadalak ket, siyempre, ah. Nakaadal ka, nag-abroad ka pay. Ay na, wen, Suleng, dika ammo nga ti nag-eskuelaak, diay eskuelak, maikadua nga kangangatuan nga eskuelaan ti entero nga Pilipinas. Maikadua nga kangangatuan? Well. Adi, baka UST data. Ay, nababa ti UST. UP. Nabababa manen. Di banda nga, ay. Idiay Benguet National High School. Naina. Nangato diay talaga ta bambantay. Isu met ti imbagak, maikadua nga kangangatuan, kunam bambantay, di ket nangato, tungngang. O, tatta, kunam, diay ka nag-eskuela ti high school. Wow, nag-eskuelak idiay. O, di ammom met ngarud ti agmat. O, ket mathematics. Wow. Uray arithmetic. Manik-manik lang data, Suleng. Ammom ti ag-English. Uray nia English. Wow. Nia kayatmo, reading wenno language. Wow. Ammom ti ag-spelling. Spelling, ammok ti ag-spelling. Adda utakko, Suleng. Adda utakko. Nia, dinakdakanto pay, adda utakna, siak nga tao. Talaga, sige man ngarud, subuken ta, Ma'am. Oh, sige, padasek. Sige, apan ta iti math. Mathematics, sige, padasek. Sige. 3 plus 6. 9. 6 plus 3. 6. Hoy! Binaliktadko lang diay saludsodko. Kano binaliktadmo diay saludsodmo, di nagtambling mo diay sungbakko. 9, 6, 69. Mathematician, apay, kapoy. Sige, sabalian ta. Oh, sige. 1 plus 1. Na, Suleng, aguray ka. Kasla ibabainna met, uray ubbing nga dagita kaammoda met dagita 1 plus 1. Mano ngarud? Totoo, ah. Oh, di 2 plus 2. 4. 4 plus 4. Walo. Good. Good. Kasla laki na inagay, ah. Kaya ngay. Sabalian ta. Oh, sige. Apan ta man ti babbalay. Babbalay. Sa klase ti balay, balay ti gurabis, balay ti kalapati, balay ti lawlawa. Balay ti natay. Balay ti natay. Animal ka. O, sige, babbalay. Babbalay, ah. O, sige. One house plus one house. Two house. Wow. Two house plus two house. Four houses. Apay nga adda houses na? Naku, ni nayunam di surokak met. Baka ibagada nga kulneta. 20 houses plus 40 houses plus 68 houses plus 102 houses plus 267 houses plus 365 houses plus 425 houses plus 567 houses plus 1,722 houses plus 100,075 houses. Mano! Patay met sakako! Kurang met diay ramayko nga pagbilangko, nagadu met ti pagninnayunem. Mano, nasurotak? Nasurotak. Nasurotak? Nasurotak. Ang kunto pay nabilangen, nabilangmo pay. Wen! Mano? Subdivision. Ano, lukulukuan? Kano mo kayat squatter? Lukulukuan na, mano? Kano madim kayat, idiay kamposanto. Isaw. Wen. Gayon ka ta. Apan ta iti English. English, sige. Ay, inya ti English ti asaw. Dog. Inya English ti pusa. Cat. Inya English ti kabayaw. Horse. Oh, naglaing ano. Naglaing talaga. Siyempre, ah. Apan ta ti spelling. Spelling, sige. Spell dog. DOG, dog, pulutan ti lallakay nga mammartek. Kayo-kayo, apo. Spell cat. CAT, cat, meow, palaman ti siopaw. Spell horse. HORSE. Partakam. HORSE. Partakam pa. HORSE. Partakam. HORSE. Partakam. HORSE. Partakam. HORSE. Partakam. HORSE. Partakam. Ya, tagadag, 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 tagadag. Niloloko man, ah, daket tagadag, tagadag. No papaspas ka, mga papaspas ta kabalyon, di ka tumarayan. Sabalian ta ti spelling. Apan ta ti Brazil. Brazil, sige. Spell Brazil. Naglaka. B, R, A, Z, I, L. Brazil. Nalalatak kung kabus na bulan. Mayat, ah. Sige, garud. Ikkaten man ta L. Brazil. Ikkaten man ta I. Bras. Ikkaten ta Z. Bra. Ikkaten ta bra. Suso. Oh. Apay ta suso? Ala, ikkaten ta bra, niya mabatay. Wala ta siripat. Mungay. Oh, it's a tie. Mungay man. Mungay met. Kunam, Tatay, naka-abroad ka? Wen, Suleng, ammom, Suleng, nabayagak nga nag-abroad. 30 nga tawenko nga nag-abroad. 30 years ka abroad? 30 years. Mano tawenmo? 28. Ay! 28 tawenmo, 30 nga tawen ka abroad? Kanya nga, kastoy ti istoryana, Tata Suleng. Kano ka nayanak? 1992. 1992. Inya nga bulan? Bulan. Nagadu nga ngilaw iti. Basta panagmamangga. Panagmamangga kadi nayanak. Wen. O, kunam, napanka ti abroad. Wen, 30 nga tawenko diay. O, tatta. Kaduam ni tataymo. Kadua ni tatayko, gamin kastoy ti istoryana, Tata Suleng. Iti dandamo ni tatayko ti napan idiay China, tugot-tugotnak idin. Nagtugotannak idin. Ata diay saluna. Nagsinnarakda ken ni inangko ken ni tatangko idiay China, idiay da nga naglabing-labing, idiay da nga binuo ti spare parts ko. Hoy, ingay ti spare parts para ti luglugan dagita. Ne, apay para luglugan laeng ti spare parts, Suleng, apay dika kitkitaen nia. Dagitoy makaaksidente ket matuktukkolanda ti tulang. Oh. Iyap-apanda diay orthopedics, ta diay natukkol nga tulang, sukatanda landok, ket diay landok, inya tawagmo diay. Spare parts. Sukat tatta, tungang. Oh, tatta, diay ka China. China, 10 nga tawenko diay China. Talaga? Wen. Ammom ngarud ti Chinese? Eh, kammok ay, na, Suleng. 10 nga tawenko nagdidian idiay, awan ket nasursuro nga pagsasao Chinese. Ah, baka diay Chinese kasi lang. Ah, sige. Chinese nga talaga. Chinese. Sao ti Intsik. Wen. Oh, sige ngarud, subokendaka. Padasek. Magmagnaka diay kalsada. Oh. Nakakita ka kwarta. Oh. Pinidotmo. Oh. Kasano ibaga data ti Chinese? Oh, sige. Magmagna idi kalsada, idi kua nakakitak ti kwarta. Pinidotko. Oh, kingkukua. Hay, hay, hay! Ulitem a! Oh, kingkukua. Ilocano! Chinese diay. Haanko nga bagi, ammom nga bagi, oh, kingkukua. Adda pay mo? Oh, adda pay. Nia? Oh, kitaem. Libi ko singgala. Wow! Nia dayta nga? Naglammuyot kasla agkarkarayam nga uled. Ano? Libi ko singgala. Haanko naawatan. Haanmo naawatan. Aray. Libi, bili, kusing, singko, gawlo, lugaw, bili, singko, lugaw. Tagalog mo. Chinese diay. Awan manen, apan ta ti Japan ko. Japan, 10 nga tawenko met diay Japan. Adi, ammom ngarud ti aghapaw. Ikaw, inano, kasano ka adu ti nasursuro nga pagsasao ti Chinese, at adu ti nasursuro nga pagsasao ti Hapon? Ay, sige, manggarong. Oh, sige. Ay, padasenta tatta ti panagsasao ti hapaw. Wen. Data nga ubing. Oh, data nga ubing. Ah, awan tsinilasna. Ay. Ania ti awagmo dita ti hapaw? Saka-saka. Data nga ubing, no bisin, pakanaw. Oh, sige. No mabisinka, manganka, ha! Kinigtomo lang. Haan, kastoy ti istoryana, Tata Suleng. Iti dagitoy Hapon ket umayda saksakupen iti Pilipinas. Oh. Adu ti naadapda nga pagsasaotayo ditoy. Oh. Isu nga di nagsublida iti Japan, isu met gamgamitendan. Ay, adda pay ti ammok, kayatko nga i-translate mo. Oh, sige. Ania iti Hapon iti lugan? Luto. Ania ti Hapon iti nateng? Lutong. Ania ti Hapon ti kawayan? Rabong. Ania ti Hapon ti tulang? Boto. Ania ti Hapon ti tultulang? Boto-boto. Uglay nga. May tao di sama. Otuan. Salamat di pinagibagam ulit naman. Boto-boto. Ania ti Hapon ti napintas? Akitsi. Ania ti Hapon ti nalas? Kitai. Oh! Kung ano, sakit daw. Napanka met ti Amerika? Diay Amerika, 10 nga tawenko diay, Suleng. 10 years ka diay Amerika? Wen. Ammom dita Amerika? Apay, ah? Kananayon nga gamin Facebook. Ag-Google. Ammom naglalaing ti Amerikano? Ay, awan. Uray diay nga nag-eskwela ti kolehiyo, Suleng. Haanko itulok nga nalalaing ti Amerikano ngem Pilipino, nalalaing ti Pilipino. Ay, haanka la nga nag-high school garud? Ay, nagkolehiyoak met, ah. Wow. Dika ammo, Suleng, nga ti nag-eskwela ti kolehiyoak, di college-ak. Maysa nga mabigbigbi nga kapipintasan nga eskwelahan ti entero nga lubong. Ania data nga eskwelahan? Harvard University. Ah, ay, naapo na nakabinulokon. Ammom dita Harvard? Ah. Nagngina tuition fee na? Oh, kayami. Talaga mayaman kayo? Wen. Idiay ka nagadal. Idiay nga nag-eskwela. Ania innalam? Innalak nga kurso. Wen. Siyempre, ti innalak nga kurso, di kanginginaan ti tuition fee na. Ken karirigatan nga iturpos. Ania garud? Lighter mechanic, major in vulcanizing. Awan kasdiay. Awan. Adda. Ania garud? Lighter mechanic, kunana, agtarimaanka ti lighter, kasi agkargaka ti gasol, kasi agtarimaanka ti gas stove, siling. Oh. Major in vulcanizing, ag-vulcanize ka ti barko, bukatot, dagidiay. Ay, ay, atakan. Awan ti dalig ti bukatot ken barko. Naggapuka ti Amerika. O, siak naggapuak, di ammok dagidiay, mangisuroka. Napanka ti Amerika, kuna. Wen, ti Amerika. Ammom naglalaing ti tattao dita? Ay, nalalaing ti Pilipino. Ah, nalalaing ti Amerikano. Kasano nga maibaga nga nalalaing ti Amerikano? Ammom, dati nga karne. Aw. Kas pangarigan, karne data. Wow. Iyuneg dati ta makina. Aw. No rummuar data, nakalatan taw. Ti Amerika dayta. Wow. Iserrekda data kani rimmuar nakalatan. Wow. Nakapuy ti Amerikano, nalalaing ti Pilipino. Kasano? Ta no di Amerika, ket inserrekda dayta ti makina di karne. Intono rimmuar nakalatan. Oh. Ditoy Pilipinas, no ni lalaki ket simrek di kalkalapaw, sinaruno ni babai, mapalabas ti 9 nga bulan, tao daytan. Awan man. Di nasirsirip ti Pilipino. Madi, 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 madi. Nagalas daydiay. Apay ta nagalas nga kunam? Nalalaing nga talaga ti Amerikano. Oh, sige, kasano nga naibaga manen? Ammom di Amerika. Oh. Agpatayabda ti eroplano. Oh. Awan ti piloto. Idiay Amerika. Wen, kasdiay ta kalalaing. Agpatayabda ti eroplano, awan ti piloto. Wen, kasdiay. Nakapuy ti Amerikano. Nakapuy pay. Nalalaing ti Pilipino. Kasano? Ta no di Amerika ket ipatayabda ti eroplano, awan ti piloto. Awan nga talaga. Ditoy Pilipinas. Oh. Agpatayabda ti piloto, awan ti eroplano. Kasano nga nangyari ti Japan da? Inka diay Capiz, di Kabisayaan, nagadu nga aswang, agtatayabda. Uy, speaking of aswang. Oh. Ammom di ayammi. Oh. Adu kami ti Marites. Ay na, Suling. Ammom, haan nga normal ti maysa nga barangay no awan ti Maritesna. Wen, adda, nagadu chismosa kami. Ay, wen. Ngata, kunada kaniami. Ay. Nagadu nga sayanggesang. Inya. Mangngegko. Inya ti Ata pamilya ni Suling, aswang dagita. Na, ina. Oh, kita, mama, ni Suling, haan mo makikita. Ay. Ni nanayna, haan mo makikita. Na, ina, kasano datayo ngarud nga makita? Wow. Ket siyempre, agpapanag nga rabii, agpapanag isu trabahotayo. Ket siyempre, di agmalmalem, isu met panaginanatayo. Isu ngarud, haanta nga makikita tatta. Ay. Siyempre, mabubbuisit nga talaga. Ay. Panay mo lang ibagbagada nga aswang kami. Na! Oh, tatta, napanko sinarungkaran ni nanayko. Apanmo prinangka. Agtugtugaw suna di bangko-bangkona. Ay. Oh, kuna, "Ma, Ay. apay isu ngarud nga aswangtayo?" Ay, kanya kunana nga. Ibagam kaniak, agpudnoka, kuna. Ay. Tatta tumadar. Ay. Nirakepna. Ay. Agun-anugkoka, kuna. Wow. Tapos timmayab. Na, animal ka! Ket agpaypayso nga aswangkayo. Ket timmayab ngarud. Oh, apo minatayan, no dumawat ti lana, haanyo ikkan, aggudua di bagina. Adda balongko. Ay, Girl Scout. Girl Scout, ah. Wen. Tatta, idiay Amerika, idiay ka met nga nagsundalo. Ay, wen, Suling. Siyempre, gapu ta sinurotko ti riknak nga agbalin nga bakla, diak intultuloy ti nagsoldado. Data nga langan talaga nagsundalo ka. Nagsoldadoak, ta diak kayat ngarud agsoldado, kayatko agbalin nga bakla, isu nga intultuloy. Ah, sige, ipakita man ngarud ti naadalmo kaniami. Ipakita ditoy naadalko di Amerika. Wow, agsundalo ka tatta. Oh, sige, ipadasok. Oh, siak iti, ania tawag idiay, commander. Commander. Wow, kapares ta mga naka-crop top, sayet ka nga sundalo, grabe nga ta nga, kwa. Commander. Commander. Oh, sige. Ah, tatta, ayosem, ah. Wen, pimpintasem man. Pimpintasem. Attention! Ania tatangay? Palto-paltog tungang. Right foot! Hoy! Apay nga ita, kigkigtoto naman. Apay kinigtok ka, right piece kunam, di rupak ti talyawko. Ania koma ti ibagak ngay? Kurang data kumanmo, nga kasta ti naadalko di Amerika, kastoy kitaem. Right face! Isurot ti bagi. O, di nagpintas nagtiriter. Awanan na kami maluko. Nagadal ka kunam di Amerika. Wen. O di dapat English. English. English, daydiay isurot mo ti bagi. O, sige. Kita. English mo, ah. Right face! Isurot ti bagi. Nag-social nice lang. Sure, okay. Sa baklang-bakla. Ah, sige, sige. Attention! March and march! Forward march! Halt! Ag-hold ka lang, buraiso, dati agbuybuya dita, eh. Sika met, ante, ammom nga adda sumagot nga sundalo, aglisi ka met. Naturay met. Left face! Isurot ti bagi. Wow, bad trip. Ay, nainna met ti pangiturongam, lakay met. Nainna met ti anakko, nakuskusayan a ti tapok. Ay, naku, no nasisingpet ti tagadtoy kabatuan. Sarimulyo met gayam ti ubbing ditoy. Anda ka mahal ti nagannakmo nia. Ang kagtaptapaw. Apay, apay, nagay kita mamanikas nakakalkali nga tugi tagurongkaw. Bauteng ka, day. O, alay. Forward march! Halt! Naman to, Suling, nag-stand kami naginnungaw. Na! Na, nagimar ti ngipenna ni Al! Kaya? Kasla saka ti pusa. Apay, saka ti pusa? Maymaysa nakatunnal, di ba? Ay, uncle, kayatmo ti trabaho? Adda trabaho, awan? Awan. Oh, eksakto. Amano data maymaysa nga ngipenmo. Apay, maw? Agdadaig kenka, 1.5 ti maysa oras. O, ingin nagnginala uray. Wen, mayat, eksakto, ta senior da metten. 1.5. Wen, agtattaderka lang nga nakakasta ni, o, diay abay ti garrita, me. Ako rin kayo nga trabaho na. Basta agtattader diay ti mini grocery diay balay. Ah, tata. Tapos, nakanganga. Kasi lang. Oo. Tapos, no adda gumatang, "Ante, Royal man, oh, lipok." "Ante, Coke man, lipok." Ay, mayat adi trabaho. Oh, data ngipenmo nga maymaysa, isu paglukam soft drinks. Kasano ngay no napusin? Na? Kasano no napusin? Adu pamalatpatan, Suleng, nagadu nga maitiban. Oh, ay. God deal me you. Ay, aguray ka. Nauttog met ti karkarmana datoy nga CEO. Kamanna met ipako. Ania nagan mo, ania nagan mo? Placido Magno. Placido, asawa ni Placido. Asawa ni Asido. Ay, ingay! Na, nagimar mo datoy buokmo ni, ay, naapaw, kasla buok mo tagtanggat. Nagwapo ka gayam niya. Ay, na, kastoy ti itsura ni Jose Rizal didi no lumakay. Nagimar datoy bisngay mo ni, ah. Kasla naukrad nga libro. Uncle Placido, mano taon mo? 69. 69! Naguntog mo data sa edad mo, 69. 69, 69. Adda balak mo ag-70. No madanon. No madanon. Kasano kayo nga madanon, ah? Okay. Ala. Bye. Okay, bye. Next time. Oh, sige. Oh, sige. Awan tugon na ti lakay. Patugon man, antay, mabibit la. Itoy ka laeng, uncle. Placido, sit! Ni ako ay guyod. Ay, nakitam lang ti langlangana ni kasla nakalputan nga lawlawa. Narasigayam dito lang. Pakayang march! How! Aguray ka mo! Agsimple ka lang. Na, aguray ka, makaut mo, dagi bibingka dita. Ammo unay met, uncle, agatubay to met ata sangaw mo. Bumula da man ti lighter ta sigyaba di sangaw na guwap kunana. Down! Aguray ka! Apay, ah? Agatubay to di sangaw na, nya met makapirdi sa lunat data sangaw mo. Nya met kumidag. Down! Oh, down. Up! Up! Aguray ka, kasla sika pay lugi. Up! Up. Down! Down. Up. Up, down. Up. Ah, pakuray. Steady, stay. Steady, steady. Kasla nga datoy ti nasursurok di Amerika, ah. Kingkinot, kingkinot, kingkinot. Hey! Up! Up! Up. Down! Down. Kingkinot, kingkinot. Oh, matukay met ta subi-subi. Kakaasi ni kap-abay lang kasisipatan. Agkingkino da lang, agtiltilmon met. Oh, lali, lali, lali. Siguro no maturog datoy, ballikid nga ballikid. Aguray ka, ingay, aguray ka. Di ba ang lang nga sundalo? Uy, mangagas ka met. Wen. Ay, rin ang kasla nagamudan ti lakay. Aguray ka, madi. Madi, madi. Madi ti langlangamon. Naina. Nya met ni kasla ka met la ti apagmulagat nga uken. Aguray ka. Adda kargam. Adda kargana. Alam niyo powers mo, ah. Aguray ka. Aguray ka. Adda kargana datoy. Inang, buloden ta man ti pagag-agas mo. Buloden ta ta ni adda nagamudan idiay. Ay, naimo datoy. Mabulod lang. Buloden bilang kumata ti liwen mi. Amo nga papatay, amo nga papatay. Ay, napo, kakaasi mo. Ate ni. Ingi. Violet. Aguray ka. Ah, kasta. Naramid na met nga mangagasan. Agkukutay ta tiltiliwag. Bulodi nga konsuleng. Madi nga kita ko. Walo met panagkita ko. Kayo na tagarita tiltiliwag. Ania naganmo? Agsaw ka. Placido. Taga-ano ka? Cabatuan. Tapalam, tapalam. Ania ti inkabil mo? Mangga. Mangga ka. Amano panagmamangga. Ikkanam datoy ta no nga makataray. Apay ta inikkam? Awan ti kua, mabalin ko nga ito. Ikkatem saan? Saan, ah? Nay, hala nga kabuteng! Madi. Na! Alay, no dim nga ikkaten dayta, no dika umikkat ti bagbagina, patayenka! Madi, ah. Ikkatem saan? Nia naganmo? Placido. Karrubam? Asideg. Aguray. Nga ka na. Aguray ka. Nia kakapsut. Pa, danum man, danum. Danum, danum, danum. Diak burburot. Aguray ka ta ikkatukon a agasandakan. Kani. Tapalmon. Tapalmon. Itapalmon. Kakaasi, kakaasi, ikkatem. Ikkatem. Tapal, tapal. Ano ba ikkat dagita sagsagubaan iti bagay? Nia met datoy agasmo, oh, naikkaten. Ikkaten. Oh, kayat ti langlanganan. Kita ma, pakakap-aplak met datoy agasmo. Awan ti ikkaten atoy. Tallo nga aldaw ba ikkaten? Wen. Mayat ti langlanganan, tatay, kasla kua. Kasla mulagat nga uken, tatay, oh. Mayat. Kasla kay bubuang nga piyek, oh. May katoy, tingnan ka, nagasangka na. Nagasangkan, lumaingkan. Awan gamodmo. Intono bigat, uppat ti ngipenmo. Apay nang pitpitutan mo, tata? Kulay ube. Hindi ka maningan. Aguray ka, Suleng! Apay, ah? Amoy baga nga deserve ko, tata, siguro. Deserve. Apay, nia met ti nalalam. Apay, adda nalamis nga agdisso di sakak, kunak, tapok, apay, kuskusayan di tapok ti ubing. Nia, ayos ka lang. Ayos lang. Ah, sige. Nakatulong tan, ta naagasan ta ni Placido. Placido! Nia ti rinam tattang okay, kan okay? Mayatan. Mayatan. Oh, mayatan. Ay na. Damag gayam na alam ti nga manggugamaw. Wen. Nalaing ka talaga, ingay. Tiltiliwa nga talaga, Uncle Placido. Mayat. Ayan, thank you so much, Tata Apo, ti second set mi ni Ingin. And once again, agyaman kami lang unay kadakayo amin, Apo, ditoy nga umay nakilamay iti pamilya ni Setnan, iti Malbog family. Ayan, agyamyaman kami met, Apo, dagita katawa, dagita isem, ken dagita palpalakpakyo. Wen, ay. Ken ditay ko malilipatan, Apo, nga i-subscribe, i-follow, tapos i-share dagiti kuan ni Auntie Suleng, di page na ti YouTube ken Facebook. Ta no ti kasta ket umadu pay ti followers na ken supporters na, ket ta no kasta, proud to be taga-Pangasinan, proud to be Ilocano. Oh, ayan. Ket agyamyaman kami ngarud, Apo, iti nabara nga panangbisita iti Malbog family, iti pamilya nga nasitngan. Ken agpasalamat kami, Apo, dagita palakpak, katawa, ken nasam-it nga is-isemyo. Ta isu, Apo, iti inspirasionmi iti rabaw ti entablado. Palakpakan tayo, Auntie nga Suleng. Salamat kini. Salamat nga imbag nga rabii kadakayo amin, Apo, nga awan ti labasna. Thank you so much.